Tu curri ad ammulari li niputi 'n chiazza di scannari, a fari na catasta di ligna e a darici focu. Mi li vogghiu manciari unu a unu e farivinni na bella panzata. Ah, mi li sporcu accussì, cu su li denti. Ah, beddi, beddi cavuli, cavuli. E parti macari a brodu, chi un tastu carni d'omu è un seculu. Ciclopu, ascuta a mia. Nui ca scinnemu di la navi a la to grutta pi cumprari pruvisti. E Silenu, in canciu d'un buccali di vinu, ci ha vinnutu l'agneddi, ci li ha dati e ha bivutu. Fu d'amuri e d'accordu, senza scrusciu né botti. Dimmi, furasteri, dimmi, comu ti chiami? Iu? Tu, tu, comu ti chiami? Nuddu. Comu? Comu ti chiami? Nuddu. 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 Ebbeni, Nuddu, na grazia ti vogghiu fari ca stasira a sciacca e tu mi devi ludari in gurucchiuni. E chi grazia? Eccu, mi manciu prima tutti li to cumpagni e a tia, a tia pi ultimu. Ah, grazie pi daveru. Non c'è di che. Un beddu rigalu faciti all'ospiti. E ora dicitimi, furasteri, di chi paisi e di chi razza siti? La nostra patria è Itaca, o Ciclopu, e di la rocca d'Iliu che spugnammu cu lu nostru valuri, nnittaru li venti di lu mari a la to terra. Ah, siti chiddi ca pi nfinu a Troia assicutastivu a Elena, chiamata Froscula. Appuntu. E fu na granni imprisa e dura imprisa. Robba di pigliari a naticati. Comu? Navicari pi nfinu ddà pi du grana di fimmina? Lu vosi Diu! Nun dari li corpa a nui mortali ed ora lassati prigari, tu ca si lu figghiu di lu Diu dû mari. Ma tu vinni tu scannari pi daveru comu agneddi! E cosa megghiu! Tantu cchiù chi nui salvammu li roni di l'Elladi, li tempi di to patri. Ma considera chi è licitu a li mortali offriri a pellegrini naufraghi aiutu e non infilarli a un spitu pi jinchiritinni finu al cannarozzu. Lu Diu di cu capisci, scramuceddu, lu sai cu è? Su i grana, tuttu u restu un babocchi, cridi a mia. Salutamilli i promontori unni me patri e me matri. Ci avi i tempi, a chi mi conti, iu furasteri nicu, non mi scantu mancu di li fulmini di Giovi, e non capisciu picchì stu Giovi ha essiri cchiù Diu di mia, va! Ma tantu, ma tantu non mi nni mporta nenti, e sai picchì non mi nni mporta? Quannu iddu ntô celu fa chioviri, iu mi staiu ccà riparatu nta me grutta e pappannu mi dà qualchi quartu di selvaggina, mi cunzolu, mi jettu a panza all'aria, po' ci tiru supra na bedda mascella di latti e tiru, senti ccà, e tiru certi pirita all'urvigna, pirita, pirita, ca li trona di lu me Giovi mi fannu arridiri, pirita, pirita! Pi mia li dei si ponnu iri a curcari tutti quantu su contenti asciutti, biviri e manciari a la jurnata. Chissu è lu veru Diu dâ genti chi capisci e po' lassari curriri. Iu fazzu sempri chiddu chi vogghiu. Mi vogghiu manciari a tia ccà stasira, poi fari contu ca già ti manciavu. Sfuii di Troia lu stirminiu a tutti li bestii di lu mari ed ora, ahimè, contru n'animu duru e inospitali, mi mmattu ccà. Oh, Giovi, oh, Giovi, chi orruri! Cosi, cosi, chiddi ca si cuntanu ma nun parinu veri. Senti chi fazzu? Ora pigghiu lu vinu e ci lu fazzu biviri tuttu ad iddu sulu. Sturdutu di lu vinu, s'addurmisci ddà dintra a grutta, c'è un ci fazzu la punta e lu mettu a lu focu. Quannu vidu ch'è bonu arruvintatu, ci lu ficcu nta l'occhi e bonanotti! Ah, la vista di l'occhiu mi levaru! Chi ruvina, chi spasimu! Sugnu mortu! Mortu, sugnu mortu! E chi è? Cadisti mbriacu ncapu a braci? No, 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 no. Nuddu, nuddu mi cunsumò! Oh, nun hai nenti? No, nuddu, nuddu m'annurbò! Ci cridi allura? No, orbu tunnu sugnu! Ma comu, si nuddu t'annurbò? Ah, tu m'abburri, ah! Nuddu, nuddu, unn'è, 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 unn'è? Ca s'è nuddu, a nudda banna. Mozzu di nfaria! Unni si, ah, unni si, vecchia, unni si? Sugnu luntanu e fora di to granfi, Ulissi! Chi? Comu dicisti, Ulissi? Ulissi? Ca canciasti nomu? Me patri mi detti stu nomu, Ulissi lu maliziusu. Arsi Troia! E ti pari chi 'un n'avria fattu sputtari a tia, nfami, lu pastu chi osasti fari di li me cumpagni? Di chistu chi facisti a mia, tu puru a chianciri spantusu errannu pi lu mari a la balia di li venti e di l'unni! Ti pigghiassi na sibbrica, ma già peju di chista chi ti fici pigghiari. Basta! Jamu, cumpagni, jamu a spinciri la navi supra stu mari di Sicilia, versu la patria! Franco Bruno, Emi Terrasi, alzati, alzati, un applauso, e il maestro Ignazio Catanzaro alla tastiera del nostro pubblico musicale. Grazie.